Dipersembahkan angngarru' oleh Saudara Al-Muhajirin Eka Putra Serang Daeng Jalli. Kepada saudara kami persilahkan. Cek, satu, dua. Cek. Dari pakaiannya kulihat. Tapi sekarang di sini. Anu dia kelihatan mewah ini. Cantik. Iya, ini perempuan kurang. Dia payung buntingna kalau untuk jalan. Ri Bongkoro' Mama, dallekang mala'biritta, ri Gowa matinggita, ri Sarika tuanta. Inakke minne Karaeng, tau rebana Turatea. Nakureppekang sallang Karaeng, pangngulu ri banuaya. Nakureppekang sallang Karaeng, pasorang batang parang. Inai-nai pasallang Karaeng, napattadi tojeng, namappiara keadaan, salaki sila, kuini sara parallekenna, bera jari teba, paku sia. Ikatte, ikai, ikambe. Lekong kayu. Ammerekkogi, namaruna lekong kayu. Biasani, maninia tinuruna. Ikatte je'ne' Karaeng, ikambe batang mammayu. Assolo' Karaeng, nammayu batang kayu. Biasani, tuppukona pigang. Ikatte je'ne' Karaeng, ikambe bannang panjai. Attala kajau, naminau bannang panjai. Biasani, labu' nakontojeng. Jatuh perpandangan itu. Akkana maki mae Karaeng, ikambe mappa'jari, manynya'bu maki mae Karaeng, ikambe mapparuppa. Punna kamma sallang, aruku dallekang, paka tena, tena sajokku. Oh, ana' boko, pasang ana' panjari, panggaraya karena rupai kananna. Kamma jinne aruku dallekanta, das na dasi, natarima kabarukku na kabarukku. Salama', salama'. Terima kasih. Selanjutnya, tarian Pa'dupa oleh Sanggar Seni Karaeng Turatea, diiringi oleh Pui-Pui.